Målit qulingiluanik nikingavugut, Muusarannguaq kalaallinut minutsini marlunni anisitaanerit sisamat aappaluttoq ataaseq. Kalaallit uunga unamminermut neriuteqarpallaarujussuarsimavugut. Immaqa aallaqqaataaninngaanniit eqqaasinnaassuarput perusuppallaarneq unamminerit kingulliit takusinnaavara kalaallit aallartinnermut pigisaraat. Taamaasilluni aamma akisunaarlugit minutsini marlunni anisitaanerit taakkua pilersarput. Aamma uggornarpoq Andreasi nukittaraarput qeqqani assersuisuni tackliisartuni sakkortuujuvoq. Taanna uggornarpoq kisianni neriuppunga Milaanni anden halvlegimi aqagumut aamma unamminissaq eqqarsaatigisariaqarparput Milaanni iserluariaruni neriuppunga aamma assersuineq iluatsilluassagaa. Uani qeqqani aquttorisagut isumalluutitullu immaqa taasarsinnaasagut Minik Dahl Høegh aamma Akutaanik Kreutzmann uani immikkoortumi siullermi avataaniit måleriartarnerit piginnaasaat suli takunngilagut. Suli takunngilagut, uggornarpoq kukkunerpassuit naleqarnikuupput kontranik kiisalu aamma assersuinermi kukkunerit straffinik kinguneqarnikuupput. Taamaattumik aamma 17-ereerneranut Argentina peqqutaavoq. Isak Olsen uani arsarnermi suli iluamik isinngilaq. Suli taamaakkaluartoq soorlu immaqa Taatsiaq Villadsenip periarfissaagaluartoq Isak taamatut itsillugu eqqarsarfeqartilaartariaqarnera. Suu, taanna periarfissaavoq. Aamma takussuarput anden halvleg aallartinnerani Isak qanoq aallartinnersoq, imaassinnaasoq aallartittoq aallartikkaangami aallartilluartarpoq. Kisianni Taatsiaq piareeqqassaaq, taamaattumik aamma pisariaqartipparput taanna oqaluusereerparput aallartinnginneranni. Soormitaavaana uani unamminerni pingaaruteqartuni soorlu assersuutigalugu Minikkut Akutaanillu ilisimaneqaataat 3 meter avataaniilluunniit pissikkaluartut qanorsuaq målinik måleriarsinnaasut suli takunngikkigut, pissanganermiissimasinnaava imaluunniit suminnguit peqquteqartoq? Pissanganermiissinnaavoq, aamma aallartilerami nammineq eqqaavaa pissangallutik. Piumavallaarluni aamma eqqarsarsinnaaneq annikillisoortarnera taanna takusinnaasarparput. Isumaqarpunga qeqqanoorpallaarujussuartut iluamik kinguneqanngitsumik silammoornerusinnaapput. Takoriartigu silammoolerutta kalaallit qanoq Argentinarmiut aalatilernerugut. Uani isigisakka malillugit ippassaani unamminera Argentinakkut aalatillualeraangamikkit Chilermiut Argentinakkut tassa una qanoq sassaqattaaleraangamik utaqqisinnaanngissusermik takutitsigaangamik assut pisaritittarput. Neriuppunga aamma taanna anden halvlegimi takulluassallutigu. Argentinarmiut kalaallinut ajorsarsimanertik annerisorujussuuaat, aamma isertuutinngilaat taanna. Akiniaarusuttorujussuupput angerlarsimaffianni. Arsarluartorujussuupput, taanna pigivaat akiniaarusussuseq. Taanna immaqa aamma hjemmebaanerminni ajorsarnikuunertik immaqa aamma massakkut neqitsiullugu soorlu sukataangaatsiarput arsarluarput pikkoriffitik atorluarpaat, kalaallit massakkut hjemmebaanerneranni aamma ajugaaffigerusuttorujussuussaassuaat. Uani kalaallit arsartut immikkoortut siullermik pakatsisimaarnerat qaangissagutsigu qanoq iliortoqartariaqarpa? Isumaqarpunga arsartutta una imatut paasillugu spilfrit, tassa annaasassaqanngillat kalaallit, målinik qulaaluanut kinguaqqapput, arsarnertik aqqittariaqarpaat, soorlu immaqa Brasiliamut taanna unamminerup kingorna aamma takutippaa kalaallit kinguaqqagaluarlutik anden halvlegimi arsarlualeramik, tassa arsarneq taamatut ingerlattussaassuaat. Una unammineq naalluartariaqassuaat, nammineq arsarnertik tiguniarsaralugu iluatsittullu tiguniarsaralugit. Maanna una unamminissaq kalaallinik presseqarpallaarujussuarsimavaa? Peqqutaaqataasinnaavoq taanna aamma. Soorunalimi ukiut 12-it semifinalerneqanngillat kalaallit. Argentinamut semifinalerput ajugaagunik VM-imut annguttussaapput, presseqarpoq. Tuiminni pressi angisoorujussuaq paarivaat. Kisianni isumaqarpunga una arsarnertik nammineq tigusariaqarpaat. Ataasiakkaarlutik nakuippallaarpugut kalaallit suli. Takusinnaavarput qanoq nukittutiginersoq Argentinarmiut. Imminnut kivittariaqarput assersuinermi angrebimi. Uani assersuinermi pingaaruteqarluinnartut ilaat, Milan Olsen soorlu isersimaqqaanngittarnera arlaatigut imaluunniit qanoq. Taanna iluaqutaava imaluunniit illuatungaqarpa? Isumaqarpunga Milan iseraangami forsvarerluartartoq angissutsinik atorluartariaqarpaa. Ukua arsartut mikinerumaat Argentinamiittut silataaniittut aalassorinerit taakkua sissuissuai, ilaminik ikiorteqartariaqarpoq. Fire blok eqqaassagaanni imminnut ataqatigiinnerusariaqarput. Taava takussuarpoq qanoq arsariuseqalersimanersoq. Isumaqarpunga krydsileraangata pisaritittoortartut kalaallit. Taannalu suli ataqatigiippallaannginnermi fire blokkimi kinguneqarsinnaavoq. Uani målit qulingiluat taama nunamut unammisartunullu sakkortutigisunut angummalissinnaavagut kalaallit. Soorunami håndbold 60 minutsiuvoq, 30 minutsit kingulliit upperisariaqarpaat qulaaluanik kinguaqqanertik. Arsarneq oqinnerusumik ingerlallugu nammineq arsarnertik atornerullugu takussuarput taava qanoq arsariuseqalersimanersoq Argentinarmiut. Ukiut marluk qaangiummata minutserparpassuit Argentinarmiut isertitinngitsoortinnikuuaat kalaallit, taannalu aamma peqqutaalluni ajugaanerannut. Upperisariaqarpaat qanillattussagut ikkittaamaanngippat Argentinarmiut siuangaatsiassapput anden halvlegimi aamma. Uani muminnermi, pausernermi, nunanut allanut sungiusaasoq N.T. Olsen imannammi oqarpat arsartuminut qasuersaarniaritsi, aqagu nammineq pingaarnerpaajuvoq. Takussuarpoq qanoq nalilersuissanersoq N.T. Taanna soorunalimi aamma eqqaareersimavaa. Unammineq takusinnaagunikku qanoq angusinnaanagit immaqa 15 minutsiinnanngorpoq takoriartigu qanoq inissisimalluta, imaassinnaasoq qanillattorsimagut, imaassinnaasoq kinguarnerusimasugut. Taava tassanngaanniit naliliiumaarpoq. Suli 30 minutsit sivisuallaarpoq massakkut imaattornissaminut, pausertitsinissaminut, kisianni taanna aamma eqqarsaatigivaa, aamma eqqarsaatigissavaa. Uani kalaallit isiginnaartui ulluni kinguliini pingaaruteqartorujussuupput maani Inussivimmi. Taamatut arsarneq isikkoqartillugu nipaattarneri akisungajapput arsartunut. Taanna suli immaqa sungiusimavallaanngilarput kalaallit, ikiortariaqarput. Sutigut tamatigut procenteeqqat eqqaariappakka, procentit mikinerpaalluunniit aasinnaagunikkit isiginnaartuninngaanniit arsarnerminninngaanniit tassa taanna pisariaqartitarput. Neriuppunga aamma ikiulluarumaartut anden halvlegimi. Kalaallit avataaninngaanniit misileraanerat amerlanerussappata taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Isumaqarpunga qeqqaniittup aallartittagai suli amerlanerit, suli takunngisagut aallartittariaqartut. Arlaannik aallartitsigaangami qeqqaniittut ingerlaannaq måleriartariaqanngilaq, chanceli eqqortoq, tigusinnaasuunikku tassa chance annerpaaq. Taakku amerlanernik anden halvlegimi misiliisinnaasuugunik taanna iluassagaluarpoq. Kiisalu immaqa misileraalaarluni arlaannik målinik qulaaluanik kinguaqqapput, takoriartigu siumuisassernermi qanoq iliuuseqassanersut, assigiinngitsorpassuupput misilitissinnaasai, takussuarput indtil qanoq aalajangissanersoq. Uani minutsit marluk ingerlaannartut Andreas Lorentzen aappaluttumik tunineqarnera arsaqataanut sunniuteqarpoq pissanganermik. Soorunami taanna sunniuteqarpoq. 2 minutsit aallartiinnarluni taamatut qeqqani nukittaat anisitaanera akisusinnaavoq. Kisianni neriuppunga suliassatut taanna Milannikkut Iqalunnguullu tigulluassagaat. Taannalu aamma suli takutitserusussusermik Milannikkunninngaanniit pigineqarsinnaavoq. Tassa taamaattumik Milannikkut Iqalunnguullu suli qeqqani ataqatigiinnissaat, bakkit ataqatigiinnissaat piareersimaffigeqqissaassuaq Argentinarmiut. Maanna Argentinarmiut arsartuisa ilaat, Pablo Simoni Nuunup nikorfaqatigivaa takanna. ¿Cómo ustedes va campeón, ustedes jugando? Creo que estamos jugando un partido muy bueno, estamos defendiendo muy bien y estamos siendo ordenados en ataque, que es lo que nos estaba costando en este campeonato, así que esperemos seguir por este camino en el segundo tiempo y sacar más diferencia. Sí, ustedes va campeón. ¿Cómo? Ojalá seamos campeones. Primero hay que ganar hoy y mañana será otro día, así que intentaremos ganar hoy. Muchas gracias. Groenlandeses, ellos juegan bien. Sí, sí, son muy buenos. Hace 2 años nos ganaron en Argentina, así que hoy es una revancha para nosotros. Muchas gracias. Tassa oqaatigineqarpoq unamminertik annertunerusumik allanngortissanagu aperivakka unammineq kalaallit unammilluarnersut akivaallu ukiut marluk matuma siorna ajorsarfigigamikkilli tassa ajugaanissartik aalajangiisimallugu taamatullu aamma pikkorinaarsillutik. Taamatut akiniuteqarnertik soorlu iluatsilluartutut Argentinarmiut aalajangersimagamikku allanngortitaqarpallaarnianngillat arsarnerminni. Isumaqarpunga arsartuartorujussuusut pikkoriffitik nanilluarpaat, kalaallit arsarnerit assersuineri isumaqarpunga sanngiiffii assut nassaarilluarsimagaat taamaasillutik aamma atorluarpaat. Straffit sisamat pissarsiareerpaat aamma isumaqarpunga eqqarsarluarnerusoq Argentinaminngaanniit taamatut arsarnerat. Kalaallit Anføreriat Nuunu Isbosethsenip nikorfaqatigivaa, takanna. Minik Dahl Høegh, tassa kinguaqqavusi 17-8-mik. Unammineq qanoq allanngortissavisi? Uani aallartinnitsinni qummukarfigitikkaangat qerattartaratta. Første halvleg aamma malinnarpoq uagut arsarnerput qeratasoq. Taavalu aamma qallunaatut oqartarput ila trukket håndbremsen. Arlaatigut arsarneq aallarteqqissagutsigu, arsaq ingerlatillugu nittooqattaarnata anden halvlegimi arsartariaqarpugut. Taava immaqa aamma eqqarsaatigisinnaavarput. Nukallu Mikil ataatsikkut banemeeqatigitillugu. Maannakkut arsarneq qeratasorujussuugami allannguisariaqarpugut. Taava aamma uani argentinerneri maluginiarsimavaat immaqa uagut arsariaatsitsinnut qummukarfigitikkaangat ajoqutaangaatsiartartoq. Taanna assut ajornartorsiutigivarput. Neriuppunga aamma uani anden halvlegimi uagut stregip aallaamanerulaarluta ila qummukarfigininngaanniit aamma uagutsinnut ammaaniarsarilaassasoq. Avataaninngaanniit måleriartartuutut orniffigitilluni periaasissaq nalunaartortaqattaaratsigit maannakkut første halvlegimi. Minik, tuneeraanersi miserratissaanngilaq kukkuneqarpoq. Arlaatigut taanna oqaluuserivisi? Soorunami oqaluuserivarput. Amerlasoorujorujussuarnik kukkuneqarpugut. Amerlasoorujussuarnik kontraffigitillugu taakku kukkunerput pisuullutik. Immaqa arsaq tamangajavi maannakkut arsarnerlussuarpugut første halvlegimi. Naluara pissanganersugut, naluara suna peqqutaarpiarnersoq. Kisianni maannakkut isiginnaartut aamma amerlatigisut takutittariaqarparput aamma uagut anden halvlegimi uteqqissinnaalluni. Forsvarimi arlaatigut qanoq allannguissavisi? Maannakkut iluamik fløjeninngaanniit måleriarpianngillat. Arlaatigut matusariaqarparput forsvarip qeqqaniittut sisamat taakku fjerblok matunerullugit. Taava takissavarput fløji isaamik målersinnaanersoq. Unamminerlunissunnut peqqutaasinnaavoq aallartinneruutaa rødt korterteqarpoq. Andreas malinnaataasorujussuuvoq sunniuteqarnerpaavoq immaqa forsvarimilu angribimilu. Soorunami taanna tupaallaatigeregatsigit aamma pinngitsuuinnaq taanna sunniuteqartorujussuuvoq. Unammilluarisi. Kalaallit uteqqissinnaanertik upperivaat uani immikkoortup aappaani. Uteqqittariaqarput, anden halvleg arsarluartariaqarpaa qanorsuaq kinguaqqatigigaluarunik. Takusinnaavara aamma oqaloqatigiissutereeraat qanoq arsassanerlutik. Isumaqarpunga qeqqanoorpallaartut taareerpara isumaqarlungalu aamma silammoornerunissaat taanna neriuutigalugu arlaannik aallartitsinikkut. Uani unammersuarnermi qeqqani aquttorisagut Miki Heilmann Nukapilu Heilmannilu taakkuupput unammillerlutik timikkut ilummut pulasaqattaarnerusut taavalu massakkut misililerpaat arsartoqalugit ataatsikkut. Taanna soqutiginassaaq, taanna malinnaaffigalugu pissangavunga qanoq issanersoq. Taareernikuuara takorusullugit Mikikkut Nukalu isersimaqatigiillutik. Taakkuupput aalassorissorujussuit, pisaritsinnaveersaaginnassapput ataasiakkaarlutik unamminnerminni kisianni takussuarput qanoq aalassorissuunertik atorniassuaat taavalu immaqa tassuuna takussuarput immaqa straffinik imaluunniit minutsini marlunni anisitaanerni Argentinami kinguneqarumaarpoq. Kalaallit immikkoortup aappaani arsarnerat aallarteqqilippoq. Maanna TV-mi isiginnaartusi, maanna Inussivimmi isiginnaartut. Suli qiimmassaanerusariaqarpusi, kalaallit immikkoortup aappaani malinnaaqatissagut Noah Mølgaard aamma Danny Brandt takanna. Mumereernermi minutsit 30 kingulliit aallarteqqammerput. Argentina 17-eraartoq, kalaallit arfineq-pingasoraartut. Assersuinermi muminnermi isersimasuusut suli maannakkut isersimapput. Argentinamiulli tunioraannerat suli sukkavoq. Julian Soto uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Argentina 18-eraartillugu. Minik. Ai. Miki Heilmann. Ai, atortinneqanngilaq. Natermut tummaqqaarsimasoq dommerip nalilerpaa, talia. Imaluunniit assaa. Natermut toqqaarsimasoq dommeri ussersorpoq. Soorlu taamaappasippallaarunanngikkaluartoq. Aajuna. Tummaqqanngilaa. Ajoquteqanngikkunaraluarpoq. Argentinamiut måli qulinngorteqqammerpaat siuaqqanertik. Pizarro, Isak Olsen. Sukkasuumik kalaallit saassussipput. Minik Dahl Høegh, Akutaanik Kreutzmann, isertittuunu. Akutaaneq Kreutzmannip uani unamminermi isertitaa siulleq. Minutsit 32 angajaat atorpai. Akutaaneq Kreutzmannip siullerpaamik isertitsinissaminut. Taama pisoqartarnera akuttooq. Kalaallit Nunanut allanut unammisartuisa unammisarneranni. Kisianni aamma periarfissinneqarpiannginnami. Suu. Argentinamiut assersuinerminni Minik Dahl Høegh Akutaaneq Kreutzmannilu. Isak Olsen. Uniorsuulu. Taariksuaqqialukkit. Aa, tassa kalaallit. Minik Dahl Høegh. Nicky Heilmann. Akutaaneq. Miki Heilmann. Ai, iluatsinngeqqalaarlugu. Argentinamiut målmandingittartorujussuugamik. Suu. Angillutillu pikkorittaramik. Soorlu. Naamik 3 meterinnarput, qujanartumik. Straffiutingajaa. Suu. Sungiusaasuat ilanngulluni suli sukataaqataasorujussuuvoq Argentinamiut. Suu. Målinik taama amerlatigisunik siuaqqagaluarlutik suli ingerlarsarniarpasipput. Strafferlutik isertitseriartussanngorput Argentinamiut. Aajuna arriissinnera takussavarput. Akutaaneq iluaniikkami. Taatsiaq Villadsen maannakkut iserpoq. Federico Fernandes. Naami Pizarro. Ai, tungaanut aallaraluarpoq. Suu. Federico Pizarro uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Argentina 19-eraartillugu kalaallit qulingiluaraartut. Arsaq tungaanut Taatsiaq aallaraluarpoq. Suu. Kisianni inortoramiuk. Isak aallartilluartariaqarpoq. Aap. Massakkut umereernermi. Nicky Heilmann. Minik. Argentinamiut assersuisui sanimut nikerarluartorujussuupput. Ai, akunngitsuulaaramiuk Aqqalu Sandgreen. Assut. Sukkasuumik. Kalaallit illersoraluaqaluit. Ataasiinnarmik akoriarlugu. Pablo Simoni. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Gonzalo Caro isertitsivoq. Nummer 15 una. Suu. Caro. Caro. Caroline. Kalaallit illersoraluaqaluit Argentinamiut taama nersualaartariaqarput assersuinermi assorsuaq sanimut nikerarluaqattaartorujussuullutik kalaallit periarfissarsisinnaveeqqavaat. Saassussinermi assersuinerminnilu Argentinamiut unammineq aquppaat. Neriussaagut kukkunerit taakku ikilisinneqassasut. Ruslandimi ingerlanerliortorujussuugami maanna ingerlalluarusukkamik. Suu. Arsaattartut. Argentina. Strafferlutik isertitseriaqqittussanngorput. Målinik aqqanilinnik maanna siuaqqallutik. Taamatut ingerlaannassagunik soorluuna ajugaangaatsiarnialersut. Unammineq aqagu pingaaruteqartorujussuuvoq. Kalaallit VM-imut anguteriarnissaannut. Uani unamminermi ajorsassagunik nikallorujussuarnaveersaartariaqarput. Suu. Aqagumut suli neriuut ikumasariaqarpoq. Ukiut marluk qaangiummata kalaallit Chile neriuutigivaat ajugaassasoq Argentinamut. Kisianni massakkut nammineerlutik aalajangigassarivaat angunniarnerlutik. Taamaalillugu akisussaaffik kalaalliniippoq. Imaattuuna aamma Nuka Heilmann takorusunnarsilersoq saassussinermi. Gaston Mourinho isertitsimmat Argentina 22-raarpoq, kalaallit qulingiluaraartut. Kakkaak Argentinamiunut ukiut marluk matuma siorna ajorsarneq, kalaallinut ajorsarneq annernarsimaq. Suu. Nammineq arsarfimmi siuaqqangaatsiaraluarlutik sukataarnertik suli annikillinngivippaat. Periarfissarsingajalluinnarpoq Akutaaneq. Minik. Pissanganarpoq aqagu finalemi Argentina Brasilialu unamminerpata unammineq pikkunariaannaavoq. Suu, assut. Pissanganarluinnartumik unamminiarunarpoq taakku. Ajugaassagunik massakkut Argentina. Isak Olsen. Målit ikilisarneqarsinnaasuuppata qiimmassaataassagaluarpoq aqagumut piareersaatitut. Målillu isertinneqartut amerlanerusariaqarlutik minutsit 38, målit qulingiluat ikippallaarput. Nummer 2-mi kiatilik Federico Fernandes isertitami tallimassaat. Argentina 23-raarpoq, kalaallit qulingiluaraartut. Kukkunerit arlaqassappata suli kalaallit timeoutimik noqqaanissaa ilimanarseqqajaavoq. Minik Dahl Høegh iserteriagaa sakkortungaatsiartorsuugaluarpoq. Suu. Kisiannili Argentinamiut målimiittugissaarput. Mumereernermi minutsit qulingiluat sinnerlugit kalaallit ataasiaannarlutik isertitsipput. Argentinamiut maannakkut periarfissarsiulerput. Kalaallit saassussipput. Ai. Federico Pizarro. Isertitsuulu. Uani unamminermi isertitami sisamaat isertimmagu Argentina 24-raarpoq. Kalaallit målinik 13-inik maannakkut. Marco Geisler isertinneqarpoq isiginnaartuni tassa nuannarineqarluni. Kalaallit målinik 15-inik maannakkut kinguarsimalerput. Tassa soorluuna Inti Olsenip aqagu bronzennanniunnissamut arsartuni sipaarniinnalerai. Minutsini marlunni anisitaavoq Federico Fernandes. Aajuna arriisinneranut takussavarput. Miki Heilmann tunuatigut. Jaa. Tunuaninngaanniit nutsukkamiuk. Marco Geisler, Akutaanik Kreutzmann, Aqqalu Sandgren. Sandgren. Isertittuunu. Aqqalu Sandgrenip uani unamminermi isertitaa siulleq. Kalaallit isertitaasa qulingat. Aajuna isuata tungaaniit pissillualaavissorpoq. Kalaallit quleraarput, Argentinamiut 24-raartut, minutsit 11 ingerlareerput mumereernermi. Argentina periarfissarsiorpoq. Takkaatiniораannera sukkatsillaraangami. Aammalu Santiago Baronetto uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Argentina 25-aartillugu. Akutaaneq Kreutzmann. Uani unamminermi isertitaasa aappaat kalaallit 11-leraarput. Argentinamiut 25-raartut. Una Argentina målmandi målimiittuat Lionel Maciel nummer 40-mik kiatilik. Isumaqaraluarama utoqqaanerusoq kisianni 89-ernisaannaavoq. 28-nik, 29-nik ukioqarsimassaaq. Ai. Julian Soto uani unamminermi aappassaa isertitsimmat Argentinamiut 26-raarput. Marco Geist, ai. Natermut tutsinaartoorlugu. Måleriajaarpallaaq paarinerulaartuuni immaqa. Aamma periarfissaq takkuteriasaannguatsiarunarami Marco Geislerip ilimasunngileruttorfiani. Aamma misilittakkat apeqqutaalluinnarput. Assa, torrallangajappuinnarpaat. Nuka Heilmann. Qatanngutigiit Nuka Heilmann, Miki Heilmannilu maanna isersimaqatigiilerput. Taatsiaq Villadsen iserpoq. Tassa aamma Inti Olsenip unammineq sioqqullugu eqqartoreeramiuk. Argentinamiut angusassaajunnaarlutik siuassappata arsartut sipaarniarlugit. Suu. Aammalu annaanneqarsinnaajunanngitsumik. Lucas Moscariello uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Argentinamiut 27-aartillugit kalaallit 11-leraartut. Minutsit 14 ingerlareerput mumereernermi. Tassa eqqartoqattaareerparput Brasiliamoormata aamma kalaallit eqqartorluarparput. Kalaallit arsartugissaaqaat kisianni taamaakkaluartoq Argentinamiut arsartugissaarnerupput, misilittagaqarnerupput, nukittunerullutik anginerupput. Arsaq iserpoq isuatungaaninngaanniit. Taamaammat Santiago Baronetto uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taamaammat kalaallit arsartui suli periarfissaqarluarput Chile ajugaaffiginissaanut aqagu. Miki Heilmann. Alaavik. Minutsit 15-iuinnarput unamminerup naammassinissaanut. Argentina 2019-imi VM-eqarnissaanut anguttutut oqaatigisinnaalerparput. Suu. Kingullermik angunniarnertik ilungersuutigeqqaarlugu angugaat. Ukioq manna semifinalemi ajugaanermikkut tamanna qulakkeertussanngorlugu. Assorsuaq Argentinamiut periarfissarsiullaqqipput. Nummer 9-mik kiatilik Santiago Baronetto. Assaa sukkat. Assut. Argentinamiut. Aqagu Brasilia unammillingaatsiarnialerunarpaat. Suu. Argentinamiut. Argentina 29-raarpoq, kalaallit 10-leraartut. Marco Geisler. Geisler. Ai. Oj. Aammalu Ignacio Pizarro uani unamminermi sisamassaat. Time out, kalaallit piumasarivaat. Unittuuinnissaq pinaveersaartariaqarpoq. Argentina uani unamminermi assorsuaq arsarluarpoq. Igen, langt væk. Du er playmaker. Okay? Vi dækker 5 i. Stadigvæk. Lange angreb. Du må gerne få nogle taklinger, så nyt angreb, nyt angreb. Okay? Hey, kom så, de kan godt vælge. Hey, hey, forsvar. Bare bliv ved. 1, 2, 3. Hey! 5-1-imik assersuinissartik kalaallit isumaqatigiissutigivaat. Qallunaat oqariaasiat malillugu Argentinamiut imaani pisussinnaalinngujoqqapput massakkut suna tamaat iluatsippaat assersuineq saassussineq. Målmandiinut ilanngullutik. Argentinamiut imminnut tatigisupilussuullutik aqagu finalimut sassartussanngorput. Akianilu kalaallit iluatsitsivallaanngillat ullumikkut. Kukkuneri amerlavallaartut. Kalaallit målimiittuat Isak Olsen assut neriuutigisimagaluarparput ulluni siuliinitulli annaasseqattaartigissasoq, kisianni Argentinamiut aamma tunioraannermikkut imminnut isertitseriarnissamut periarfissiuuttaqattaarput, periarfissaq 100 procentinngoraangat aatsaat isertitseriartarlutik. Joo. Taamaattut målmandi pikkorikkaluartulluunniit unitsissinnaaneq ajorpai. Joo. Vipingajalluinnaqqissaarpaat qatanngutigiit Heilmannikkut iluatsinngeqqalaarpoq. Marco Geisler, Miki Heilmann. Marco uani aamma arpannerusariaqarpoq. Mikikkut Nukalu periarfissarsioqattaangaatsiarput. Marco Argentinamut isertitsilluni misigisariaqaraluarpaa. Joo. Aa! Marco Geisler! Isiginnaartunut assorsuaq nuannarineqarluni. Joo. Marco Geisler kalaallit nukarlersaat isertitsivoq. 18-iinnarmik ukiulik. Kalaallit 12-raartillugit. Tassa taassuma Marcop ataataa takuara VM-imut anngukkunik perusiniarpoq qaperlunilu, tassa Nukannguaq. Neriunniarta. Julian Soto uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Argentinamiut 31-raartillugit. Suu. Marco. Marco Milan Olsen. Milan Olsen. Marco silatusaarluni aportaatitsivoq. Saamiata tungaaniippoq Johannes Groth. Milo Rosingillu maannakkut isersimaqqilerpoq. Aammalu Lukas Aqqalings maannakkut isertinneqarluni. Alaavik. Miilumut tunniutingajalluinnarpaa. Kisianni tunioraanneq suli sukkanerusariaqarpoq, Argentinamiut assersuilluaqisut qaangerniassagunikkit. Ignacio Pizarro. Uani unamminermi tallimassaa Ignacio Pizarro isertitsivoq, Argentina 32-raartillugu kalaallit 12-raartut. Tassa unammineq suli aallartinngitsoq neriuuteqangaatsiaraluarpugut soorunami. Suu, taamaappoq. Kisianni inissamisuuinnarpoq massakkut taamatut målit inissisimanerat. Argentina pisassaanngilaq uani unamminermi, taamaattorlu aamma kalaallit arsarneq tigummerpiarnagu. Kukkunerit uani unamminermi amerlagamik tunniussinerliornerit. Suu. Marco Geisler! Marco Geisler! Hey! Siunissatta ilaat. Misilittagartusiartornini najoqqutaralugu Marco Geisler iligiinni sunniutilittut inissikkiartuinnariaavoq, angisuujuvoq sukkallunilu. Nukkakkiartorujoorpoq aamma malinnaaffiginerani timikkut nukkakkiartorpoq. Taatsip arsaq attoraluarpaa kisiannili iserpoq. Gaston Moreno. Uani unamminermi taanna aappassaa isertitsimmat Argentinamiut 33-raarput, kalaallit 13-eraartut. Aqagu unammineq suli pissanganarsereeriaannarpoq. Ullumikkutut kukkunerit amerlatigilissaat aqagu akissaqartinngilarput 2019-imi VM anguniassagutsigu. Oj, Milan Olsen. Milan Olsen. Ajunngilaq una unammineq qiimmassarfiunnarniarli naggataavat. Suu. Aqagumut iluatseqqissinnaanissamut Neriut ikeqqittariaqarpoq. Suu. Uanga upperersuarpara Chilemut ajugaasinnaavugut. Chile aamma appaallannikuupput ukiut marluk matuma siorna eqqarsaatigigaanni appariarnikuupput. Taamaattoq Chilemiut sungiusaasuat Mateo Peralta misilittagartoorsuuvoq. Taamaattumik Chilemiut taktikkiliinnariaapput kalaallinut ajornakusoortorujussuusinnaasumik. Suu. Kisianni arsartugut aalassarissuupput. Pikkorissortaqarluarpugut. Suli aqagumut Neriup pigivarput, kalaallit 14-eraaqqapput, Argentinamiut 34-raartut. Oj, Tatsiaq Villadsen. Tatsiaq Villadsen assiilluataavippoq. Argentina saassussivoq. Uniorluillu. Kalaallit sukkasuumik saassussipput. Marco Geisler. Angutimmarik Kreutzmann. Milo Rosing. Oj. Milo uani unamminermi iluatsitsinngitsuuippoq. Ataaseqarpormi. Suu. Kisianni tassa arsartut tamarmik. Suu. Oqaatigisinnaavara taamatut. Suna peqqutaasimassanerpoq. Immaqa. Isumalluarfigineqarpallaarneq arsartunut arlaatigut aamma sunniussimasinnaalluarpoq. Suu. Isumalluarrattorujussuugaluaratta uunga unamminermut ukiut marluk matuma siorna pisimasoq aamma eqqaallattaarneqaannaavikkami. Tassa. Gaston Moreño uani unamminermi isertitseqqimmat Argentina 35-eraarpoq, kalaallit 14-eraartut. Johannes Groth isertittuulu. Susaarmi ajortoq. Aap. Johannes Groth. Unamminerit tamarmiusoraara ataaseraarfigivai. Minutsit tallimaannanngorput unamminerup naammassinissaanut. Argentina aappaangu VM-eqarnissaanut annguppoq. Kalaallit Chilelu aqagu unammersuartussaapput bronzennanniunnermi. Assa aqagu. Aqagu bronzennanniunneq nalunaaqutaq marlunut aallartissaaq. Tassani unamminermi assorsuaq pissangatitaaniarunarpugut. Neriuppugut pissangatitaavallaarata kalaallit ajugaasinnaasasut, kisianni naatsorsuutigereersinnaavarput Chile tunniutiinnareerluni sassarnavianngilaq. Suu. Aamma oqaatigisinnaavarput pappiaqqat malillugit, ukiut siuliit malillugit Chile favoritsiuvoq, ilimagineqartuupput, kisianni kalaallit periarfissagissaarput. Ai, Taatsi Villadsenip arsaqattoraluarpaa, kisiannili iserpoq. Federico Vaira uani unamminermi sisamassaa isertitsimmat Argentina 35-eraarpoq, kalaallit 15-eraartut. Marco Geisler. Ai, iluatsinngeqqalaarlugu. Periarfissarsiullaqqippoq Marco Bajuk. Bajuk ila. Uagut ajunngitsumik isumaqartittaratsigu. Aqqalu Sandgren, Angutimmarik, ingerlaannaq asserneqarluni. Argentinamiut siuaqqagaluarlutik assersuinertik qasukkartinngilluinnarlugu assersuipput. Suu, aamma sassasittorujussuupput. Milan angumereqqarpaa. Angutimmarik Kreutzmann. Ilisarnaataa. Kalaallit 16-eraartillugit kringlerlualaavippaa. Suu. Minutsit marluk 20 sekundillu kisimi amigaataapput. Argentinamiut nasaarfigisariaqarput. Suu. Kalaallit illersoraluaqaluit ullumikkut unammisagut pikkorissusersuannik nersualaartariaqarpagut. Suu. Inuiaat millionilikkaat timersortartugissorsuupput. Isiginnaartut nikuillutik ersaartaapput. Aamma eqqaarusunnarpoq Lionel Messi nunarsuarmi kakkannerpaammat. Ronaldonngitsoq. Arsap qanoq piumaarnissaa naatsorsoqqaarlugu Markup isertitsinera atortussaatinneqarsimasinnaagaluarpoq. Markup straffitigulerpaa. Pingasoraarsinnaalluni. Oj. Torrallangajukkaluarpaa. Aap. Isertitsigaluarnera atortussaatinneqarsimasinnaagaluarpoq. Tigummineqaraluarluni arsaq isertimmagu dommerilli minutsini marlunni anisitsiniarnermut sikkajaarluni. Unammineq unatsikkallaramiuk. Argentina pilluaqquarput. 2019 Tysklandimi Danmarkimilu VM-imi ingerlanneqartussaq bilitseqalerput. Federico Pizarro isertitami sisamassaat. Quaattoorami angutimmarik. Sekundit 40 taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Uani unamminermi isertitaq kingulleq Santiago Barnetop isertippaa. Argentina 39-raartillugu, kalaallit 16-eraartut. Milan Olsen isertittuulu. Isertitaq kingullerpaajusimanngilaq aatsaannaq. Suu. Milan Olsen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaq kingullerpaaq isertillugu, kalaallit 17-eraartillugit, Argentinamiut 39-raartut. Argentinamiut isertitaat agguataarluarsimasukilerujussuupput, tassuunaarlugu takusinnaavarput isuata tungaani, tunuata tungaani arsartut målmandillu ilanngullugit Argentinamiut arsartugissaartupilussuusut. Uani aamma akisunaalaarunarparput Andreas Lorentzen aappaluttumik nittaavigineqarnera aallartinneriinnarmi. Minutsit marluinnaat atoreerlugit. Andreas Lorentzen minutsini marlunni allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarami. Taamaattoq isiginnaartut suli qiimapput. Pisariaqartissuinnarpagut aqagu unamminermi. Tassa chance kingulleq VM-imut angunnissamut. Uku assit oqaasertalersunngikkaluarlugit isiginnaaqqaalaarallartigit, kalaallit isiginnaartui ulluni kingullerni nuanneqisumik unammisartutsinnut tapersersuilluaqisut. Kalaallit illersuisui nuannivimmik una unammineq ajorsangaatsiaraluartugut. Erinarsorlutik una unammineq naggasereermassuk maannakkut naliliisartutsinnut nuunnissaannut piariilerpunga, ukua isiginnaartunut qujasut takoqqaalaariarlugit. Qujanaq. Kalaallit målinik 22 Argentinamut ajorsarput. Muusarannguaq, una unammineq aqagumut qanoq ilinniarfigissavarput? Soorunalimi pakatsineq pigissuaat. Kisianni aamma pingaaruteqarpoq taanna nassannginnissaa imaattoq arsarnissaminnut aqagumut ilinniutigivarput kukkunigut, kalaallit kukkunerit assut akisusinnaasut, taannalu aqagu pinngitsoortittariaqarpaat aamma kalaallit. Maanna Angutimmarik Kreutzmann, nunanut allanut unammisartoq, maanna nikorfaqatigivarput. Angutimmarik, aqagumut una qanoq unammineq ilinniarfigivisiuk? Taanna aallartittuarnissarput kukkunerallu mikisut piiarnissaat aqagu piararluarnissarput. Tassa ilinniutigaarput. Aallartinnerliulaaratta taakku Argentinami piareersimanerusut malugaagut taakku. Taanna ataqatigiinnerput ulluni siullerni taanna ullumikkut iluamik takoqqianngitsoorparput. Immaqa presseqarpallaarujussuarsimapput nunanut allanut unammisartuutigut. Immaqa, aatsaat immaqa hjemmebane-qagalilu semifinaleraangat taavalu Argentina kingullermik ajorsarami ajugaarusunnikuullutik taanna immaqa qanoq tacklernissaa ajornartorsiutigilaarsimavarput immaqa ullumi. Chile naapittaarnikuuarsi aqagumut qanoq pilersaaruteqarpisi imaluunniit maaneereerusi qanoq eqqartuissavisi? Tassa unamminerput immaqa qiviaqqaassavarput, suunuku iluatsinngitsut, suunuku iluatsittut, taava aqagu aamma taamatukanni forsvareriaaseqaramik taanna piareersimaffigineqartussaassavarput. Aqagumut suli VM-imut billetsi upperisinnaarput. Taava holditut qanoq piareersissavisi aqagumut? Tassa kampit allatulli piareersassagut suli periarfissaqarpugut una qanoq akeqanngitsumik immaqa taama taallugu unammineq atorsimavoq, tassami piareersarfigisimavarput aamma ajorsarutta suli chanceqarluta. Taanna anden halvlegimi tassa isumaqatigiikkaluarpugut taakku 10 minutter siulliit tassa måli annikillisinnaarlugu kisianni aallartittarnitsitut anden halvlegimi aallartinngitsoorata taanna malunnarpoq. Unatulli pakatsisimaarneq aqagumut qaangissagussiuk taava illersuisup peqatigalugu qanoq susariaqarpisi immaqa siullermeerusarannguaq? Tassa taanna nalunngilaat qanoq aallartilluaramik holdimut sunniuteqartarnersoq. Taanna pigisariaqarpara nammineq angutimmariu taareerpaa aallartilluarneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaattumik aqagu forsvar sakkortooq killinga qaangernagu taanna pingaaruteqarpoq. Taanna dommerit killiliussaat nanisariaqarpaat aallaqqaataaninngaanniit kiisalu aamma isumaqatigiissutsit ima saassussinermi taakku aamma aaqqittariaqarput, pisariaqartipparput arsartut tamarmik tunniussinissaat pingaaruteqartut taakkua minikkut akukkut taakkuinnaanngitsut kisianni tamarmik. Angutimmarik apereqqaalaartariaqassavakkit aamma allat unammisartut maaniikkaangata aperisarpakka. Nammineq angerlarsimaffimmi nunatsinni unammilluni qanorippa? Ingasappoq allat. VM-imiilluunniit taamani peqataata immaqa anginerungajappoq. Tassami nalaani angoqqavaa soorunami. Taanna finalersimasuugutta suli angoriaannassagaluarpoq. Kisianni aqagu chanceqarpugut trinngorsinnaagutta. Tassa qanoq håndboldkarrieretsinni immaqa annersaat ilaanniissaq. Taava VM-eqqinnissaq illit qanoq sinnattorutigiviuk? Tassa suli upperaara, VM-eqqikkusuttorujussuuvugut, taamaalilluni VM-eqataaqqikkugut ingammik uagut immaqa ilaareernikut. Qanoq VM-i nuannertigisoq misilinnikuullugu misileqqikkusunnarpoq assut. Taava aqagu nukissagut sinneri tassa atortariaqassagut. Isiginnaartunut oqaatigilaassavara aqagu Inussivik isissutissat tamarmik nungussimapput aqagumut. Taamatut tapersersorneqarneq aamma aqagumut pingaartigaaq ilissinnut qanoq ittarpa suniguni tunisisartut taama isiginnaariaanni tapersersorneqarluartigineq? Assut nukissanik ekstranik tunisisarpoq taavalu målertoqaraangat imaluunniit forsvaraluaraangat nipi taanna nalunagu tusaasinnaallugu illersorneqarluni taanna assut qiimmannarpoq. Ullumikkut qanoq immaqa arsarnerlukujaratta pulanngitsoorpoq taama oqaatigilluaannarani kisianni aqagumut taamatut aariarpata aallartilluariarta nukissagut tamaasa atussavagut. Angutimmarik arsartartoqatisi oqarfigiliarigit tamassigut tapersersorpassi qiimallusigooq sininniarumaarpusi. Qujanaq. Muusarannguaq aqagumut taava qanoq pilersaassappat? Isumaqarpunga assersuineq taanna pingaartinneqarnerpaaq, Rasmus aamma taareerpaa assersuineq pingaarnerpaavoq. Taanna iluatsittariaqarpoq, kontrangivingajappugut, kontra taakkua ajornanngitsuupput målit, annikittut atorlugit målernerit. Kisiannili taamaanngilaq forsvarimiunut nukiit annertuut atorneratigut naleqartartut akiani. Taamaattumik forsvarimi pingaaruteqarpoq aallartilluarnissaat, nalunngilara Chilikkut aamma silataaniittunngitsut stregerujussuaqarput, arriissinnaapput kisianni ukua sinaaniittut eqqarsaatigalugit assut sukkapput. Taamaattumik eqqarsarluaqqissaarnissaq aallaqqaataaninngaanniit assersuinermi kiisalu aamma saassussinermi. Isiginnaartut unnuk manna målinik 22 ajorsarneq nikalluutiginagu aqagu neriuppunga malinnaaqqikkumaartusi. Nalunaaqutaq marloqeqqaat maani aallakaatitsivitsinninngaanniit aallakaatitsilluta uagut aallartissaagut unamminerlu nalunaaqutaq marlunut. Tassa Chilemut unammineq trinngorniunneq bronzenniunneq ingerlanneqartussaq malinnaaffigissavarput kinguninngualu Amerikap nunavittaani unammersuarnermi unammersuavinnissaq tassa finalernissaq Brasiliakkut Argentinallu ingerlanneqarnerat aamma malinnaaffigiumaarparput. Tassunga tungaanut qasuersaarluarisi aqagu illersuilluarniassagassi sinilluarisi.